muerde para allá. 내가 만약 안 태어났다면 한국에서 지랄도 병이지 그런 생각은 과분해 좀 내게 금시계를 쳐준 것에 매몰청한 인생 아이가 아닌 피터 파이퍼 픽더 팽글 피클 페퍼스 맹점 가슴에는 발렌 내 참여 가스가리 내 회사는 도 뭉치를 내게 줘야 다 발렌 열등감 받아주는 걸 난 세금 낸단 말이 홈택스 같은 인스타그램에 겹침이나 원래 내 DNA 그래 내 감정은 비쌌어 시외레이 많이 넌가 내 목소리 원하면 기회주의자들에겐 추가요금 내 verse 내외 배송 DH 성공해서 배운 게 뭐 있어 사람 냄새 맡는데 나게 꼴된 거지 뭐 네가 없다기 때문에 너 페이스타임을 걸지 또 근데 내 싸가지 논한다면 넌 정신병을 Yes, hello. I was wondering if you could play that song again. Which one, man? The one that goes. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, Muerde para aquí, muerde para allá. It's hard to make hold the footsteps you following, especially when your niggas look like Carlton. The pretty girls using skin so soft, only be liking black dudes with their hats broke off. Nigga, you act too soft. Fuck you, I'm from the projects. My mama's just working to give me options. No live shows, cause I can't find sponsors for the only black kid at a Sufjan concert.